Timo, umwe mu ba South Africa akomeje kwandika amateka menshi muri industry ya Africa. N'umujene, n'umwana, reka mvuge ko ari umwana be, n'umujene, urabona nyene kari kiri mutoya sana. Niwe ahejeje kwakirwa ku kibuga c'indege aho agiye gukora show, ariwe yatumiwe nk'umustar w'imena ngaha mu Burundi, hamwe show igiye kubera kuri Source du Nil le 31, aho ubona yuko yakiranwe n'abantu benshi kuri airport Ndadaye. Abona akabamenyesha makuru bamwakiriye neza cyane. Rero urabona nuko yamaze gushika ngaha aho agiye gukora show, bari kumwe hamwe na bam n'abaririmbyi ba hano iwacu banditse izina, atuvuzemo nka Sat-B. Ariko Sat-B birakekwa yuko atazoba ari hari, mugabo nta makuru turamenya neza yuko atazoba ari hari. Ukabona yuko hari hategerejwe ko Sat-B, hakabamo B-Face on the floor, hakabamo Lino G, hakabamo na Monia Free, hakabamo na Dramat. Iyo ni show igiye kubera rero kuri Source du Nil. Murabe ready, urabona nuko yamaze kwashika. Ni show igiye kuba le 31, igiye kuba le 31. Get ready and be prepare, hey ye kuryoherwa cyane turangiza n'umwaka. Ni show rero igiye kuba kwa mbere y'imena dufise uno mwaka. Murahawe ikaze gushigikira abaririmbyi bacu no gushigikirwa mu South Africa, cyane cyane ko yamenyekanye ku ndirimbo Shuteni Shuteni Shiteni Ngishiteni, Ngishuteni. Iyo ndirimbo murayizi cyane, yaravumye. So hasta la vista.